Hello, hello. Malayo. Hello. Sound check. Hello. Sound check.
Komyong tame itong mic. Ano po? Umpisan tanay po yung kakatamong makuya darito ning pamanyilab kariting malanging palmera. Sige. Kinagining ipam po ning anak, ang po ning banal espiritu, ing ginum ang tabi kaya kayo, pamuklat at panalangin. O Diyos, sa mapamakalulo, lelangan mo kami, iba't kingalikabok ning yato, at tinaos mo kami, bantok yan miya, ing may pabalita mo. Kaya tabi ning banal kapulungan mo, antabayanan mo kami ngayon sa sadyaming abu, ang maging tanda king umpisa ning pamaglakbemi, kaniting panahon ning Kwaresma. Pagkalob mo sana, king ikaming dumalan, kaniting maulang panahon ning sakripisyo, miras kami king sibo ning bayong pangabait, kambening mi bayong kapagnasan king katuliran. Sumulong kami sana king kasayuan, king kaparaming tao, at magdala kami sanang kapayapan. Pabanalanda kami sana, ring panalangin mi. At miras kami katatawlyan king altar asidya mo, para kaya kami king kayarian mo, kambiyan ang Kristo. Aning banal espiritu, manggaman, king alanganga. Amen. Makinandamtang po kini, king ama na ning Ginoo. Hello. Pamamasang ibat, king libro ni Propeta Isayas. Yanwari ing pamagayunong kanakong makabietula, metong apatingapon, apami pasakit ning tao, king katawana. Durukan nyo la rin buntok yu, kawangis daring timbu, at magkasat king silisyo at king abu. Yan ingaw sa inyong pamagayuno. Yan ingaw sa inyong aldo, karapat dapat king Gino. Wari antikeni wari, impamag ayunong buriku, ing ginong Diyos, ing magsalita. Ing patlurana la ring tanikala, ning pamamusabos, at kalagan la ring tali ning paud. Bangit imawala, ring miyayalipusta. Pamaklian la ring sablang paud, dakayanan la, king kakananyo, ring taong danupan, at tanggapan la karing pibale-baleyu. Ring pakakalulong alantok nangan, paimalanan niya ang tao nga kakit yung lubas. Pamuring kanita at kanita yapamu. At mayaliwang ni kamasanting kayong pamikakatatawan. Kalupa na yung sugat ang mabilis kumayap. Ing makaligtas, akatuliran, maging kalasagya king harapan nyo. Ating ligay ning Gino, yan namang maging kambilyo, king kagulutan nyo. Maus kayo ating Gino matbaya. Saklolo kayo, Antiko Kenny, nung ilakoyo ne busalyo ing paud ning pamanalipit. Ing kamawong makasakmal, ing amanong makapanasakit.
Nung pagmalagsakitan nyo la, ring taong daranok, sa upan nyo la, ring mabubusabos. Ang bengi yung sari, lalo maging tayo, aldo ng aldo kaugtuan. Salamat king Dios. Sinyan. May kailangan. Kulang na pangapos. Ano? Siralan eh? Dalit at pamanyilab abu. Impong pakibat tamo, ing pusong sisisi at mapakumbaba o Diyos, emesana paimburisan. Ulitan tayo. Ing pusong sisisi at pakumbaba, o Diyos, sana paimburisan. Pakaluluan mo kami, O Diyos, agpangkingan ang tuba sa lugod mo, pauning labis-labis mong ganaka, burian mong isablang dewa kang, buran mo isablang dewa kang ko. Pakawasan mo kong malinis, king dewa kan ko, king ka akong pamikasalan, ninisan mo kong pakibat. Impusong sisisi at papakumbaba, O Diyos, sana paimburisan. Sana paimburisan. Uli nga kilala ko la, ring dewa kang ko, at yung parati, king kaisipan ko, ing pamikasala ko, ikabukod, ing pikasalanan ko, ala nang aliwa pa. Depatan ko, ing marok, king harapan mo. Bakibat? Ing pusong sisisi at pakumbaba, o Diyos, sana paimburisan. Makanyan man, kaluguran may pusong ating katapatan. King kabubusalan ng puso ko, ituro mo kong kabyasnan. Pisikanan mo ko, kambening hisopo, hangga king luminis ko. Wasan mo ko, at muti kong may gitpa king yelo. Ing pusong sisisi at pakumbaba, o Diyos, sana paimburisan. Tapukanan mo kong tulat saya, busan mong ding butol kong mimura, magpiglas lang miyuman king tula. Igulot me, ing lupa mo karing kasalanan ko, at buran mo na ing sablang dewakan ko. Ing pusong sisisi at pakumbaba, o Diyos, sana paimburisan. O Diyos, ilalang mo kong meto nga pusong malinis.
Ibay may pinabluban ko at katapatan ni biyemo kako. Emo ko tatabi king harapan mo. Ni emesa na pagkait ka na ko, ing espiritu mong banal. Ing pusong sisisi at pakumbaba, O Diyos, mesa na paimburisan. Ibalik mo ka na ako ing kaligayan ing pamagligtas mo at papatalian mo kako ing diwaning lub amalam. At ako'y turuko karing mapanyalangsang ing dalan na painturo keka. At keka magbalik lalub ding makasalanan. Ing pusong sisisi at pakumbaba, O Diyos, mesa na paimburisan. Iligtas mo ko king kamatayan, Diyos ing kakong kaligtasan. At ing dila ko'y bulalag ng masikan ing pamagligtas mo. Ginubos yan mo laring labi ko, baningasbok ko ipasyag na ing kapurian keka. Ing pusong sisisi at pakumbaba, O Diyos, mesa na paimburisan. Dingay nila babya tula keka. Agyang midaan kumang ayin durulukan. Iti emetanggapan. Ingayain ko yapin ining espiritong magbitkil. Ing pusong sisiyat at mapakumbaba, emesa paimburisan. Ing pusong sisisi at pakumbaba, O Diyos, mesa na paimburisan. King ganaka mo, daptan ning mayap, ing Sion, ibangan mong miyuman ding pader ning Jerusalem, kanita mi kakarampatan ayin at ikatula mo, ay nadarulukan at mabilog ayayin, at biserong toro ayayin babon ing altar mo. Ing pusong sisisi at pakumbaba, O Diyos, mesa na paimburisan. Ligaya, king ipampon, king anak, ampon, king banal espiritu, Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga. Amen. panalangin. O Ginoo, bendisyon mo iting abu, aking kapamilatana, pagana kamo, ingibat kami king alikabok, at king alikabok magbalik kami naman. Patawaran mo la rin kasalanan mi, at gaan mo kaming tapat, king disiplina ning Kwaresma. Pablasang mo laburing mabating ding makasalanan, nuniemela kambe ning sinubing nebe Kristo, ang mabibiyang pamagari, manggaman, king alanganga. Amen. Magprosesyon na pong palub keng pisamban. Okay. Muna na kaming ding ministers, sabi ko rin EMDC, altar server. Panatilian tayo po yung kakatang physical distancing na kabadulog tam. Kaniti pong kapag masusyan, pakyabiyatala king kekatamong panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat ng net tipa. Birthday, Father Ivan Ray Torno, Father Jeffrey Louie Maghirang, Marlon Tipa. Special intention, Bel Katigbak, Speedy Recovery, Mercedes Nukup, Beson Singh, Eliseo Aguas. Ordain Anniversary, Father Ramon Macasyog, Father Francis Dizon, Father Winifredo Santos, para karing kaladwadari, Domingo Senior, Carlos, Reynaldo, Emerito, at ding sablang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na po
kareta nga lanang makaga nakakarela. Okay, entrance. Purihan niya'y Diyos, yung sibol ni sa walang kalam. Purihan niya'y Diyos, ikong sablang melang kinyatu. Purihan niya'y Diyos, ikong sablang karinmanwan. Purihan niya'y ipa, anak ang Espiritu Santo. At kayong manuknangan usal ning lawan. Manibatan dalit ning tulak iniglalang. Inegabus dalita lang kapupusan. Linisab lang bansa, dalit ning taong alampat na. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, ding kalam alang sukad, mamagos ng ibat, king kapayapan mo. Banyatad da kaya kami, ing kapayapan mo. Ing biyemi kalam ay bat kaya ka. Antabayan mo sana, ing pamaglakbemi, kaya kabaning biye. Uling bukod mong king lugod mo, karinin tagumpe. Itingnadon mi, kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng Santiago. Nuwan niya ing taong manatiling tapat, king oras ning kapagsubukan. Ulong ning magtagumpeya, king kapagsubukan, kamtana imbi. Ingabla sa penga kuning Diyos, karing malugod keya. Nunging ninumang matutukso, ya anti kaniting kapagsubukan. Kapilan man, nanasa sabian. Ing tuksong ini, manibatan king Diyos. Ulinging Diyos, malyaring matukso king marok. At yan naman, tuksuan ing nino paman. Dapat ing taong daralan, yang tukso, ning payagyagyang payamuyot king sarili ng marok at kayungyungan. Kaybat, ing marok a kayungyungan, manyuling kasalanan. Ing kasalanan, mga ragul na, mamungang kamatayan. Anya eko pailin lang, kaluguran kong kapatad, ing sablang mayap at ing sablang ganap akalam. Daratang kaya katamu manibat banwa, babaldog na kaya katamu ingigpa, amanibatan king sablang sala. Biyasang mamanaliwa, ni aninuman, ning pamanaliwa, alayo keya. King sariling kaburyana, pepalyariana kaya katamong maging anak na, king kapamilitaning amano, ning katutuan. Bangketa, itamo, maging peka mumunang diling bunga, ning sablang lelangan. Amano na ning Ginoo. Salamat king Diyos.
Mapalad diyang taong tutuanan o Ginoo. Ing Ginoo, bendisyonanen kayang balayan at pagkalubaning kapayapan. Mapalad diya ing taong kayang tuturuanan o Ginoo. Ya ing kayang yayanad, king kautusan mo. Kaya ipagkalumo ing kapaynawan, king panauning kagutgutan. Kabang kukulkulan de ingawon, para karing darapat dewakan. Ing Ginoo, bendisyonanen kayang balayan at pagkalubaning kapayapan. Ing Ginoo enanapay gulutan, ding kayang memalen, nilakwan ding taong kayang pakamalan. Inge mga biran magbalik karing piyukuman, at ding tao makatuliran karelayang igalang. Ing Ginoo, bendisyonanen kayang balayan at pagkalubaning kapayapan. Neng kakong sabihan, mitatalusad ko, ing lugod mo nga lang kupas, o Ginoo. Agagag na akong selo, neng maguguluyay ngisip ko, tutula ko, uli ning saop ababye mo. Ing Ginoo, bendisyonanen kayang balayan at pagkalubaning kapayapan. Parangalan tayo po'y maya pabalita. Ingamano mo ang tiyang sulu, amat nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, akalingwan ding alagad ding magbakal tinape. Metong yaming darlanda king bangka. Mingat kayo, nga ng Yesus karela. Mangilag ko king lebadura ring pariseo. At king lebadura ng Herodes. At ngara king metong at metong. Sasabyan na iti uling alatang tinape. Balo ng Yesus, yung karelang pisasabyan, inyakit na nila. Bakit pisasabihan niyo yung alakong tinape? Balo, at paintindihan. Tutulawaring may naring kaya kong pamisip. Ating kong panimanman, ko manakit. Ating kong balugbog, ko makarandam. Yung atatandanan itang may palyari, kanitang pemiraso ko ring 5 tinape, para ka ring 5,000 katawa. Pinan lang kaying amit mo ring ati punyo ka ring mitagan. Nabilang nga dua, ngarang may kibat. Kitang na pang Yesus, kanitang pemiraso ko ring 7 tinape, para ka ring 4,000 katao. Pinan lang kaying amit mo ring tagan at tinipon nyo. Pitula, ngarang may kibat. Makanyan man ay paintindihan. Nga nang kinutang karela. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapuriyan keka o Kristo. Maya pa sisilim kay kaingan po. Maya pasisilim po amo. Ang gandang takip silim. Ang tawag po sa araw na ito ay ano pala Isrob Tuesday. Nire-research ko. First time ko lang na malaman na ito pala tawag dito. Sa araw na ito ay Isrob Tuesday. At sa Brazil ay Mardi Gras, Carnival. Mardi Gras, Carnival. Isrob,
ang kahulugan pala ng isrob, close to scribe. No? So, ibig sabihin ng paghingi ng tawad, paghingi ng absolusyon. No? Dahil po ang siyempre, ang mismong imbitasyon ng Kwaresma na magsisimula na bukas ay ang ating pagsisisi. No? Kaya tinawag itong Syrup Tuesday para sa araw na ito, simulan natin ang paghingi ng tawad at paghingi ng absolusyon sa ating mga nagawang kasalanan. At pag-absolusyon, ibig sabihin, imbitasyon sa pagkukumpisal. No? Kaya lang walang kumpisal ngayon. No? Dahil pandemic pa. No? Kasi pag magkukumpisal, dapat walang ibang taong malapit kasi kung may physical distancing, baka marinig po yung kasalanan nyo na sinisikreto nyo. At kaysa sa ang paring makarinig, iba yung makarinig at sasabog ang mga chismis tungkol sa inyo. No? So anyway po, pero ito pa rin ang panyaya nitong araw na ito, ang pagsisihan natin ang ating kasalanan. No? At kaya po yung abo, ang abo ay simbolo, sa lumang tipan, ang abo po ay simbolo ng kalungkutan, mourning. At ito rin simbolo ng pagsisisi. No? Kasi yung mga nagsisisi, sabi, umuupo sila o kaya sinasabog nila ang abo sa kanilang ulo. No? Simbolo ng kanilang pagsisisi. No? At siyempre po, ang abo ay paalala ang ating kamatayan, no? Mortality. No? At bakit yung bakit yung palmera ang sinunog? Gayong ang dami naman ngayon na mga cremated, baka pwedeng yun ang gamitin nating abo, yung abo ng mga patay, no? Para mas kapani-paniwala. Tsaka mas no? Mas angkop, no? Kaysa saan tinatapon yung mga abo ng mga yumao, sa atin sasabog, no? Pero hindi po ang palmera, kasi po last year, yan ang ginamit nating pang-welcome sa Panginoon sa Palm Sunday. Isang masayang pagtanggap sa Kanya. Pero ika nga po, dahil sa ating kasalanan, kaya siya'y naghirap. Dahil sa ating kasalanan, kaya hinarapan niya ang kamatayan sa krus. Kaya ito pong palmerang ito na sinunog ay simbolo ng ating pagsisisi sa tinamong kamatayan at paghihirap at kamatayan ng Panginoon. No? Ito'y ekspresyon nating kalungkutan sa ating katigasan ng ulo, no? Sa ating mismong mga nagawang pagmamalabis o kaya pagkukulang sa buhay. Pagmamalabis sa Panginoon, pagmamalabis at pagkukulang sa Kanya. No? Kaya yan po, no? Syrup Tuesday, at yung kahulugan ng mga sinunog na mga palmera. Okay. At sa bispera po ito ng Palm Sunday, ng Ash Wednesday, ng Miyerkules de Ceniza, itong binasa natin isang babala ng Panginoon ukol sa lebadura ng mga pariseo at eskriba. Na parang hindi naintindihan ng mga alagad. At parang may konting inis ang Panginoon sa pagpapaliwanag dito. Kasi naman tayo, hindi naman lahat ng ating naririnig at nakikita ay ating nauunawaan. Kuminsan din natin gets ang meaning, di ba? Halimbawa yan, kung hindi papaliwanag sa atin, hindi naman natin alam ang kahulugan ng ginagawa natin yan. Minsan nga po kwento ng kaklase kong pare, si Father Meg. Matagal nang nangyari ito. Parang first time niya magmisa sa isang chapel, sa isang simbang gabi. Dahil mainit, yung pong altar server ay in-instruct niya. Ginaganon niya. Ginaganon niya yung altar server. Yung pong altar server nagkakamot. Hindi niya alam kung anong kahulugan ng ginaganon ni Among Elmer.
hanggang hindi na pumapakali yung bata, hindi niya alam kung anong gagawin. Lumapit kay Father Meg. Habang nakanyan si Father Meg, dinikit ang thumb ng bata. Nakipagdikit. Siguro para sa bata, cool na cool si Among Meg, nakipagdikit. Kaya habang lumapit at dinikit ang kanyang thumb sa thumb ni Father Meg. Nung panahon pong yun, usong-uso yung dikit. Na mga panahon, doon pala nagsisimula yung ganong dikit. At siyempre po yung bata, na-misinterpret niya yung pagganon ni Among Meg. At dito po sa ating ebanghelyo, parang ganyan, parang malabo ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa lebadura ng mga Pariseo at Eskriba. Ang naisip nitong mga alagad, ayan, kasalanan nyo. Hindi kayo nagdala ng tinapay. Tinapay ang nila, na para bagang sinesermon sila ng Panginoon na baka wala sila, di sila nagdala ng tinapay. Tinapay ang nasa isip nila sa lebadura. Pero gayon pala, alam niyo pong kahulugan nito? Baka tayo rin hindi natin gets. Yung mag-ingat kayo sa lebadura ng mga Pariseo at ni Herodes. Ang lebadura kasi hinahalo sa masa para ito ay nangaws sa kanta. Malsayan aalsa yon. Ganun ang lebadura. At hindi po ba, ultimo yung Panginoon mismo, ginamit niya ang lebadura sa mga sumusunod sa Kanya. Kayo'y maging lebadura. Parang ang kaharian ng Diyos ay tulad ng isang lebadura, sabi niya. So dito po, ang kahulugan ng lebadura rito yung impluensya. Yung parang sinasabi, mag-ingat kayo sa impluensya ng mga Pariseo, sa impluensya ni Herodes. Huwag niyong hayaang haluan kayo ng ugaling Pariseo. Huwag niyong hayaang haluan kayo ng ugaling Herodes. Yan ganyan. At baka masisira ang inyong mga disposisyon, ang inyong mga pananaw sa buhay. Sila ay mga bad influence. Para bang sinasabi ng Panginoon, dapat isa lang lebadura ang hayaang mag-alsa sa kanilang pagkatao. Isang lebadura lamang ang dapat mag-impluensya sa kanila. At ito ang Panginoon mismo. Siyang tunay na lebadura na dapat impluensya ng buong pagkatao itong mga alagad ang sumakop sa pag-iisip, puso at kalooban itong kanyang mga alagad. Siguro ito rin po yung mensahe sa atin ng Panginoon ngayon. Ngayon ay mag-ingat tayo sa iba't ibang impluensya ng iba't ibang mga paniniwala. Kasi ang dami-dami po ngayong paniniwala. Lalo na ukol sa pananampalataya, ang dami-daming mga sekta. Ano niyo po, ngayon lang na nagpalabas ng circular letter si Apondong para ibigay sa amin yung mga valid baptisms. Yung tinuturing na valid na katanggap-tanggap na binyag ng simbahang Katolika sa iba mga paniniwala. Ang dami-dami nila. Ang dami-daming mga sekta. So, hindi ko na matandaan kung sino yung mga valid ang binyag sa mga ito. Sa dami nila. Hindi ko ma-memorize sa haba ng listahan. At least sa mga ito pong ibang sektang humiwalay sa atin, gumawa ng sariling grupo. At least sa binyag, pare-pareho tayo. Pero pagdating sa ibang paniniwala at doktrina, doon tayo magkakaiba. At ito nga, hindi tayo pwedeng sabihin natin na pare-pareho lang tayo. Kapareho lang natin sila. Hindi. Kasi pwede tayong maakit o kaya maengganyo o kaya maimpluwensyahan itong may ibang paniniwala. At baka tulad tayo ng iba, iiwanan na nating pagka-Katoliko.
Kaya ngayon po sana mag-ingat tayo, no, sa impluensya ng ibang mga paniniwala, sa mga ibang may practices. At baka ma-curious tayo o kaya magkaroon ng interest. Kakaiba ito. Subukan ko nga. Yan, ganyan. Before you know it, ika nga, baka hindi ka na Katoliko at ang iyong pananaw ay hindi na pang Katoliko, na brainwash na. At hindi lang po sa larangan ng pananampalataya, kahit po sa pananaw sa politika, pananaw ng moral, ngayon po iba-iba na ang pag-iisip ng tao. At hindi natin pwedeng haluhan ang Christian beliefs o kaya ang ating Catholic beliefs ng mga iba't ibang mga ideology o kaya mga iba't ibang mga pananaw sa buhay. Sa dami po ng mga kultura, hindi natin pwedeng haluan ng Jesus culture. Dapat ang sumasakop sa atin ay kultura ng Panginoon. Hindi pwedeng haluan ng kultura ng ibang pag-uugali. Dapat ang Panginoon mismo ang taglay at dala-dala natin at sinasabuhay. Okay. Kaya ito lang po. No? So, ang mensahe ng Panginoon sa atin ngayon hindi lang ito para sa kanyang mga lagad, kundi sa ating lahat. Isang babala, mag-ingat tayo na ma-impluensyan tayo ng ibang paniniwala. At naway maging maliwanag sa atin ang turo at aral ng simbahan ukol sa Panginoon. At ito ang tunay na mangibabaw sa atin. At ito ang tunay na gagabay sa ating sa bawat mga desisyon natin at gawain at kilos sa buhay. Okay? At kayo rin, siguro, kung meron kayong mga kaibigan, tignan nyo, kung meron nahahatak sila sa parang ibang paniniwala. Ang iba, kung minsan, nahatak na rin ng mga spiritism. No? Yung ganyan, mga spiritism. No? Sana, baka yung iba nag-i-spiritual, spirit of glass ba yun? Mga ganan, yan ay mga spiritism yan. Mga nag-experiment sa occultism. Sana tayo maging alisto na sa ating mga kaibigan na hindi sila ma-impluensya ng ganyan. Kung meron kayong mga kaibigan at barkada at sila ating mailayo sa ganyan para sila manatili rin dikit at nakaugnay palagi at ang kanilang sinusundang pananaw ay ang pananaw, pag-iisip ni Kristo. Amen. Magsitayo na po tayong lahat ngayon at ating idulog sa nating mga kailingan. Tayong lahat, nasa pagmamahal ng Panginoon sa atin, binibigyan na tayo ng babala na huwag maimpluwensya ng masasamang at maling turo ukol sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, emo kaya paimburisan, King Aos me. Ginoo, emo kay paimburisan, King Aos me. Para king banal ng balayan ning Diyos, bangan tabayanan ni at lingapan ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, emo kay paimburisan, King Aos me. Para ka ring tao king meto yato, bang papanatilya ning Diyos, ingkarelang panikakasundo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, emo kay paimburisan, King Aos me. Para ka ring sablang tao, ay ating problemang pupusanan king biye, bang pangasnawano ning Diyos, king karelang kaligaligan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, emo kay paimburisan, King Aos me. Para kay katangan makatipon keni, at karing kay katang sarili, bang tanggapanin ning Diyos, ing kay katangayin,
at kayayang ikatula, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, emo kay paimburisan king awos mi. Ngeni po doon taming sarili tang kapagnasan. Oy paming mayupaya, ika ang kekeng santungan at sikanan. Pagkirandaman mo sa rin ang kekeng kayadwanan, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Amen. Kanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakadulong Ginoo, papagbanalan mo sa reting kekengayin, ading espiritual ming sakripisyo, gawan da kaya sanang alanganggang ayin kaya ka, tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kay ka antimurin. Yat na yorem puso yo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. King lugod kaya kayang lelangan ng tao, iti niyang mga tulid diyang miparusan, king kaya kang pakalulu kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatana, ringangel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapagmulan sa sambarapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mit mong tula, indalit ning kaya kang ligaya, at ngaming kakanta. Banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, ibuing man mo, ating lapot kaligaya, Hosana, Hosana, King kakatas-katasan, aning daratan, ating lagyo, ning Ginoo, aning daratan.
Aping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ating aking king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan tanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. O Ginoo, pagligtas niyato, king kapamilatani kusmo, at pangasubling mebyemo, kinabus mo kami. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyaning anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulu, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap ya king lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, ati Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman di kapatid ming Pepay nawan at maninayang subing miye, ading sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakadulwan mo kaya nga, gawan mo kaya ang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya ba ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya ba ring apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyandak at paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupuriyandak at parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahan talapangabos at mibuk ibanan ng taro, nga tamang yaning mangangas, manalangin.
Tinapos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. ating kayumayan, ating ligaya, hanggang king manananggal. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ning laban mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabiya sana, kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Pumika kapatad, masyatangin ang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga, kapayapan. Meron Diyos ang ilalako, ing kasalanan ninyano. Pakaluluan mo kami. Meron Diyos ang ilalako, ing kasalanan ninyano. Pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos ang ilalako, ing kasalanan ninyano. Ibibuke kami, ing kapayapan. Ibibuke kami, ing kapayapan. Ing kapayapan. Ibibuke kami, ing kapayapan. Ing Yung kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamalmot pamaningan. Salamat po, salamat po. Paraking biyaya pikalubog ke kami. Pamangan ni Aldo pabiyemungan. Tugnangan mi malan mi nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamalmot
Karempong kaya beming, sisimba king live streaming, siglaw tamo, ban pangadyaning dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakawulanda ka, bala mo mawari, at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo, ampon mapagmalasakit ay pa. Lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kamatena karing dakal lataw. Adwan mi keka ngeni, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at iyatsat me ke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo loring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat kimpangakalat na. Ipanalangin mila ring peka punming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at tinggawan da iti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkala mo ke kaming grasya mo, kareating masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pahulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami, king pamagbayong lob at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulanan mi, nune bagus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ipagkalod mo kaya kaming sikananing bayong biye, kapamilataning kalam ni ngay Eucharistia. Ipamingwa mo na keman sana king lugod mo, at sadya mo kami para king alanganggang kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo. At keka antemurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan, nyaw meta ng ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Diyos. Miras na o biniyagan, impami kawanitagan, benisyon ni Diyos lawit muan, kekatayang babagalan. Amanuang pagkamalan, amanung pagkikasalan, pusal ning karalumduman, yaing kekang maniwalan. Dakal po salamat. Dahil ng Diyos kaya kaingan, magandang gabi po. Maraming salamat. Thank you.